Kedamtang chiklo ejon jonni angbong Binhum ahavar along hydroelectric project kebidamji pu aputhak lam kinang dokok asonsi klanglo. Laso ajok kedamtang Chiti niphai 8 arni Binhum Lochinlangso pen danglok rong 11 arat atum Binhum arong asar Dhonsing Ronghang ahem along an paledam. Rong asar along kachetongdam nangkok alamthe abangke rong 11 arat atum hydro project along chedondunde pu alam chepaklangpiklo. Bonta Binhum arong asar abang chedon pu alam keklang aputhak klardak alam kelongji aphan rong asar ahem ongdung arat atum kahumri damsi chingki chethandam. Thekthe pute a project abang chi withdraw plot. Amut pi alam ke lalo. Oh, non ke ne nangphan nangpuret pu alam dak liphu ning ta choi nangne. Oh, nang non keklem tang kachomatha tang. Rong asar lapen rong 11 arat atum hin hin lam chepangjarlo. Bonta Binhum arong asar abangke labangso project ke dengponji pusi klardak pen pachinipon. Arat don ko-an ma kedo ke hanglap si hadak netum neli hem alongsi chingvailo. Ekrilo. Je project ke itum ke tovar pipi ne development ke kenangsot apot pini arni an tovar ave jar ave apot. Tovar vangpo laso ajoine pensi. Hala tourist atum, tourism atum ta vangpo dak. Pute latum ta tovar selampo, tovar si itum kenangsot apot itum ke lahai ke oppose do nangnelo pusi neli rong arat aphan ta hanglap si ningve si hem chingvailo. Ekrilo. Bonta rong 11 arat atum abang chedon amatsi chedondunde puta mekkri kibu pen pherangke angno pachinidun. Lasi KAAC atum ta bangso project abang dak nangkebibedetji aphansi choningri padopon. Lason dak thaklo laso a project ke nelitum along ke nangbilongle. Lason ni a project sitame nelitum aphan ke uthai pivek nangji, nanglitum media bitung aphan sitame nangchoningrilo. Laso dam alang ke hadak ke Lochinlangso area ke nangbi masi nangbilonglelo, lasi nanglitum aphan ta nangchoningrilo, la-ansi neli lam ke ington ingkoklo. Athe project nangbikok le pute ephrang kesungji atovarsi kachetho asonlo. Athe dak ke kengsang aso atumsi kam nangklemlipo. Mo kephoji ke Karbipi atum phodunlipo puta ningduk chepaklangpon. Lasi un an pen dak pen nangterek pitha puta choningripon. Project ke nangbisi longlelo, kroi masi kroikrelo. Jongsi nangbi chit pulote netum chi sitame, sitame chesong vekpo. Totally welcome pusi alangli kachipu. Sitame pini ladak kedo-an arat ke lake nelitum ke kroi thekthe pu arat angselo. Lasi alangliphan nelitum pini kevang ke nangchoningri labangso project nangthang bidun thapo. Bonsitame alangli aning komat aphan nong aning kachethelo ne, council asor aphan ne, komat aphan ne, alangli aning cherot khutsi bivekji pu. Si alangli ningje khut. Sitame la pini dak nangchingrum arat ke lake ingtang krik sodak pen itum chesongji, mut chedong parat ivi iphik buset pen sitame nelitum chesong ke totally nelitum ke chekroi dun thekthe laso project ke labangso Binhum Salabor Lochinlangso along ke nangbilongle. Lochinlangso ke lake puri veklo. Lana la rat aphan nangpalu abang ke latum puri re pu pen rat atum nangkroidundet ke pen aho vang longlokji mene, a-order longlokji mene pu aphansi alangli kipuchot. Bonsitame nelitum ephrang kesung aphan nelitum totally chechini lake Lochinlangso puri vekpo. Lasi nelitum ke ladak laso area ke totally nelitum ke chedondunlo.